Ӕм райгуырдтӕн, ӕм схъомыл дӕн. Чындзы дӕр ардӕм йе взӕрттӕмӕ чи уадзы. Мӕ хо уыди 63 азы скуыстыдтӕн уӕд, Гъемӕ 64 азы ӕрмӕстӕм хӕдзаргӕнӕг. Цыдӕриддӕр скодтам, иууылдӕр сӕ ӕрхъӕуы ногӕй кӕнын. Фермӕ рацӕут-ха. Берӕ димӕ сӕры. Ам нын уыди дзулфыцӕн дынджыр пец, айдӕр гом уыди, хгӕд нӕ уыд. Стӕй цӕрӕм, цӕрӕм ӕмӕ Тӕрхъуыды кодтам, мӕнӕ дыууӕ къомнӕтӕй иу къомнӕт сарӕзтам, стӕй дуар ракъӕртт кодтам, ай сӕхгӕдтам, ам дӕр та къул акъӕртт кодтам. Нӕ лӕг-иу афтӕ загъта, фидар мад нӕ куыдта. Мӕ цыдӕриддӕр арӕзта, уый бӕлвырд арӕзта. Бӕлвырд. Нӕхи тухӕн, нӕхи фыдӕбон, нӕхи хъаруйӕ. Не фсин, куыдтӕ истытӕ цӕттӕ кӕныс? Давай ма истытӕ рӕвӕр. Нӕуазджыты хорз. Уый цы байгом кодтай? Ага, нӕуазджыты истӕмӕй хорз фенӕм. Фыдӕл-иу афтӕ загъта, лӕгуазӕг уый сфыссӕм. Нӕлгоймаг мидӕмӕ хъуамӕ хӕсса, сылгоймаг сӕ хъуамӕ бӕлвырд кӕна. Раздӕры сылгоймӕгтӕм уыди пълан, ӕфсарм, ӕгъдау. Ӕртасты ӕнӕпълан, ӕдзӕсгом фӕсивӕд фылдӕр. Иууылдӕр не сты, фӕлӕ фылдӕр. Дыууӕ адӕймаджы куы баиу уой, уӕд уыдон хъуамӕ уой ӕмзонд, кӕрӕдзи ӕмбарой. Алцӕуыл дӕр иумӕ хъуыды кӕной, кӕрӕдзимӕ хъусой, кӕрӕдзи фӕрсой. Хӕр нӕлгоймаг цыфӕнды хӕст куы кӕна мидӕмӕ, сылгоймаг дзӕллаг куы аходдзӕнис рауайдзӕн. Фӕлӕ сылгоймаг куы бӕзза ӕмӕ сӕрӕн куы уа, уӕд уыцы хӕдзарӕн йӕ фесӕфынӕй тас никуы у. Фыдӕл афтӕ загъта, садзгӕ зондӕй, дам, зонд нӕй. Зӕххы куыст сывӕллон йӕ мады гуыбынӕй куы нӕ рахӕсса йӕ уарзондзинад, куы не мцӕуа, уӕд зын кӕнӕн у. Стонӕр-иу гыццылӕй дӕр цӕхӕрадонмӕ куы рацыдтӕн, херӕсафонты, ничи мын-иу загъта, ой, бакус, зӕгъгӕ. Ацыдтӕн-иу халамӕрзӕнмӕ-иу нӕ бӕлӕсты бынӕй райдыдтон хафын. Ӕндӕр ницыма ныссагътон. Уый тыххӕй мӕ суазӕлд мӕхӕдӕг сигӕ куы кӕнын. Мӕнӕ хӕрног къуыри сӕ райдайдзынӕн. Картоф и все. Уазалы тыххӕй сӕ нӕма ныссагътон. Фарон цы хъару дӕ, сӕ уый дӕр нал и. Фарон, нӕ. Мӕнӕ уӕ цӕхӕрадон иууылдӕр мӕхӕдӕг иунӕгӕй бакуыстон. Ныр мӕнӕ ай дӕр нал и, нал. Иу гыццыл акус мӕ та сбад, иу гыццыл акус мӕ та сбад. Ам нуртӕ мӕ сӕ уымбӕрз мӕ сӕ халӕттӕ къахгӕ фӕкӕнынц, фӕззӕджы сӕ куы ныссадзӕм, уӕд. Ӕндӕр ӕй сарӕзтон. Къалостӕм джитъри бын куы, уӕд дӕм хуыздӕр зайы. Раздӕр мын дӕлӕ уым сагъд уыди иу джитъри, йед сын уыдис. Ӕз ӕй уым бынӕй сӕвӕрдтон. Мӕ та ӕз дӕр бахастон мӕ сӕ афтӕ сауыгътон. Фӕлӕ дзы ницы. Алцӕмӕ дӕр зилгӕ куы нӕ кӕнай, стӕй доны фсӕст куы нӕ уӕд ӕппындӕр ницы рзайдзӕн. Так что цад бадгӕ нӕй, ницы дӕтты Хуыцау. Кӕй ахӕм зӕд вӕййы, ахӕм зӕд. Мӕ та цы бауыдзӕн, ацы уазалтӕ ма йыл куы сӕмбӕлой, уӕд. Цухай. Ай цу. Ӕхсынцъы. Мӕнӕ ахӕм ставд ӕхсынцъы. Фӕлӕ сфарон дӕр бирӕ нӕ аирвӕзт, афтӕ фезгъӕлд. Арасу, ма карсис дзы нӕ хъӕуы. Юрик! Ивалы боныгӕс цу. Ацу. Цӕй куыд дӕ, цӕмӕ фестадтӕ? Ӕз уырдӕм багъӕуон, ӕгӕрыстӕй кӕцы зоопарчы систой. Ӕрбады мӕ суадзмӕ бахауай ды дӕр. Ай дӕ хорз сыхаг уыдзи. Ай мӕ тиу, мӕ хорз тиу. Дӕ тиу? Цавӕр хорз сыхаг, хуыздӕр хӕдзарӕй ма рацӕуа. Нӕ загътай хорз? Кусӕг адӕймагыл вӕййы йӕ рӕуы дыууӕ къухы йеддӕмӕ нӕй. Мӕныл та цыппар къухы. Мӕ зӕр дыууӕ рахастон. Амӕн сыхаг йӕ сыхаг дыууӕ дыккаг къухтӕ йӕ сыхаджы сты. Йӕ цыппар къухы адӕймагыл искуы федтай? Мӕнӕн и цыппар. Запасной мын дыууӕ къухы. Хъӕубӕсты ма афтӕ ӕнгом цӕрынц, мӕнӕ-иу раздӕр куыд цард? Нӕ, фыццаджы хуызӕн нал у. Нет, нет, не то. Хериу куы ризӕри, уӕд-иу адӕм сӕ куыстытӕ фесты, дуармӕ-иу рацыдысты, хъазт-иу сарӕзтой, фӕндырдзагъд дзы уыди, кафыдысты, сӕ фӕллад уагътой, зарыдысты. Ӕртӕ. Алчи йӕхи хуынчъы бады, чи телевизормӕ кӕсы, чи йӕ телефон къахы. Афтӕ сси цард. Германы мах фӕлтӕр систы, уыдон мах уыдысты тынг амонджын. Уыдис зын, хӕсты рӕстӕг хӕстдӕр хъуыды кӕнын, хӕсты фӕстӕ куыд зын уавӕртӕ уыди. Хой фӕстӕ дӕр ахуыр кӕнынгӕй дӕр куыд зын уыди, фӕлӕ уӕддӕр мах уыдыстӕм амонджын, советон рӕстӕджы кӕй райгуырдыстӕм, ӕмӕ кӕй хъомыл кодтам, ӕмӕ кӕй фӕцардыстӕм, уый тыххӕй. Кӕдӕмфӕнды дӕр адӕймаг ацыдаид спокойно, кӕдӕмфӕнды дӕр. Сахуыр кодтай, ортӕ дӕ бынат кӕмдӕр цӕттӕ ацыдтӕ ӕмӕ кус. Квартирӕ дӕр дын дӕ радтаиккой тынг тагъд. Хер ахуыр кӕнынц, ахуыр кӕнынц, ну цас ахуыртӕ кӕнынц, ӕхца фидынц мӕ та дипломтӕ райсынц. Хца бафидмӕ та диплом райсмӕ та ӕлӕ кӕмӕндӕр дуканигӕсӕй бас, Мӕхи дӕ ахуыр фӕци. Ӕрмӕст Сталин куы амард, Сталин, уӕд ӕз ахуыр кодтон Зилгӕйы скъолайы ӕмӕ мах куыд куыдтам, мах скъоладзаутӕ, уый дӕр ма хъуыды кӕнын Сталиныл. Ам ничуали. Зыбыты пырх чи ныцци, зыбыты пырх, ахӕм хӕдзӕрттӕ дӕр дзы и. Уый дӕр сӕ нӕ кӕнынц, сӕхӕдӕг дӕр дзы нал цӕрынц. Цард куыд тынг аивта, ууыл фӕхъуыды кӕнын. Хер цӕимӕ баст у? Хер мӕнӕ афтӕ хӕм куы ацӕуай, мӕ тигъыл иу хӕдзары нӕ цӕры, иннӕ хӕдзары нӕ цӕры. Бирӕ хцатӕ сӕ хъӕуы. Кӕмӕйдӕр афтӕ фехъуыстон, ӕхца кӕм фӕзыны, уым, дам, уды хъӕздыгдзинад нал вӕййы. Герой раст ныхас у? Ой, тынг раст у. Ӕцӕг? Ӕцӕг у, ӕцӕг. Бирӕ хца кӕмӕй, бирӕ хца. Хой уже хӕйрӕджы ахасты бахауы ӕмӕ ӕфсис нал фӕзоны. Ме рмӕнӕ мах хъӕзгуытӕ дӕр се фсисоуӕн нал зонынц. Мӕнӕ ахӕм вӕййы мӕ фыны истытӕ фенын, кӕнӕ урок фӕкӕнын. Адӕймаг уал азы цы хъуыддагыл фӕкуса, уый афтӕ ӕнцон рохгӕнӕн у. Раздӕр цалынмӕ молодой уыдтӕн, уӕдмӕ фӕкуыстон пионервожатийӕ. Стӕй уӕд группӕмӕ рацыдтӕн. Мӕ группӕйы уыдтӕн воспитательница продленного дня. Тынг интересный уыди вожатийы куыст. Начальник кълӕстӕн уыди октябрятӕтӕ, хистӕр кълӕстӕй истам пионертӕм. Уымӕй уӕлӕмӕ та уже комсомолтӕм, уымӕй уӕлӕмӕ та уже партимӕ. Иунӕг сывӕллон дӕр йӕхи бар нӕ уыд при советской власти. Иууылдӕр уыдысты охваченныйтӕ. Сывӕллӕттӕ цӕмӕдӕр бӕллыдысты, цыдӕр райсын сӕ фӕндыд. Алчидӕр у йӕхи, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, варится в собственном соку. Уый дӕр мӕм ӕрбарвыста. Херма кӕмдӕрты ис пионерские организацитӕ. Кӕцыдӕр скъолаты ма скодтой. Ахуыргӕнджытӕ раздӕр ӕнгомдӕр цардысты. О, тынг ӕнгом, тынг-тынг. Стӕй кӕрӕдзи тынг ӕмбӕрстой. Ахуыргӕнӕджы куыст раджы бӕргӕ кадджын уыди. Ӕцӕг ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Алчидӕр йӕ сывӕллоныл куыста, алчидӕр йӕ къласимӕ куыста, алчидӕр архайдта, алы ӕгъдауӕй дӕр йӕ кълас раззагдӕр уый. Ӕртӕккӕ ма скъоладзаумӕ ахуыргӕнӕг хъӕрӕй сдзурӕд, кӕнӕ ма йӕ бакъуырӕд, кӕнӕ ма йын исты бакусын кӕнӕд. Хабар уӕлӕ ӕдмӕ не схӕццӕ уыдзӕни. Суанг министрмӕ схӕццӕ уыдзӕн. Фыццаг та афтӕ нӕ уыд. Скъоладзау скъолайы уыди дежурство, кусгӕ дӕр кодтой, ӕфснайгӕ дӕр кодтой. Мӕ сӕ ахӕмтӕ сахуыр кӕнынц сӕ ныййарджытӕ, мӕ сын фу-фу кӕнынц, мӕ сын дынджыр ӕхцатӕ мӕ бирӕ ӕхцатӕ фидынц, йӕ сӕр та ницы вӕййы. Ӕнкъард ма фӕкӕн скъолайы? Ӕппындӕр нӕ. Иуӕй-иутӕн депресси вӕййы. Мӕ уыцы райдианты куы ӕрбадтӕн, уӕд-иу изӕр скъоладзаутӕ куы цыдысты скъоламӕ йӕ дӕлӕмӕ, йӕ уӕлӕмӕ, уӕд-иу мидӕмӕ бацыдтӕн. Стӕй уӕд мӕнӕ иуӕй фӕзӕмы куыст куы ныууадзон, уӕд амӕлдзынӕн. Нӕ. Алы уавӕр дӕр йӕхи прелесты. Кӕсын тынг уарзын. Скъоладзауӕй дӕр стынг кастӕн. Урочы дӕр-иу сусӕгӕй чиныг систон, мӕ урочы дӕр кӕсгӕ кодтон. Ӕхсӕвтӕ-иу кӕдмӕ дӕр ме ахӕм куыд кодтон, ӕри ахӕм истед куы уыди, тынг-иу фӕкуыдтон. Мӕ ма ныр чиныг кӕй хъӕуы? Никӕй. Герман ам ӕрбадтӕн, уӕд мӕнӕ хӕдӕттӕ кӕсын, уым ӕрбадтӕн, уӕд газеттӕ кӕсын, журнал кӕсын. Афтӕтӕ кӕнын, мӕ рӕстӕг ӕрвитын. Иуӕй-иу дын афтӕ зӕгъын, мӕхи цы фӕкӕнон? Мӕнӕн ахӕм рӕстӕг никуы вӕййы. Диба, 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 Диба. Адонӕн мӕнӕн бынат скӕндзынӕн ӕмӕ сын уӕд леккагӕнӕн нал уыдзӕн. Фос алы хӕдзары дӕр уыди, ӕппын ницы-иу хъуг алкӕмӕ дӕр уыд, алкӕмӕ дӕр. Гъер махмӕ-иу куы уыди ӕртӕ хъуджы, куы дыууӕ хъуджы, уыдонӕн сӕ родтӕ, фыстӕ нӕм уыди, хъазтӕ мӕм уыди, кӕрцтӕ мӕм бирӕ уыди. Йӕ раст каркыл ӕнцади адӕймаг, фӕлӕ уыдон дӕр уже адӕймагӕн нал у йе здоровье. Фӕлӕ уӕддӕр ӕртӕккӕ фосдарын дӕр тынг зын у. Цъатӕй ницы голлаг. 250 у, уый фылдӕр у. Адӕймаг мӕнӕ цалынмӕ БМК куыста, уӕдмӕ ӕрмӕст йӕ сухой отход куы ӕрластаис, уӕддӕр дӕ фос уыдысты ӕфсӕст. Стӕй комбинаты БМК-йы цы бар дӕ уыди, хол дӕхӕдӕг сбад ӕмӕ уидыгӕй хӕр. Мӕ бабын кодтой, уыцы завод дӕр бабын кодтой мелкомбинат дӕр. Дарддӕр нӕ цард куыд уыдзӕн мӕ цӕуыл банцайдзӕн? Цӕуыл ӕрынцайдзысты ирон адӕм? Мӕнӕ бинонтӕ куы фехӕлой, бинонтӕ, ӕрмӕст-иу бинонтӕ, уыдон сраст кӕнын тынг зын у. Уӕд зӕххы цъарыл адӕм афтӕ ӕмхуызонӕй куы фе уыдон сраст кӕнын, чи ма сӕ сраст кӕндзӕн? Германӕн Северный Осетийы исчи раст кӕны, уӕддӕр сӕ кӕнӕнтӕ нӕ кӕнынц. Дзурынц, фыссынц, газетты кӕсынц, бар сын кӕнынц, фӕрсынц сӕ, уӕддӕр сӕхиуӕттӕ нӕ кӕнынц. Кӕд ма Хуыцау исты рхъуыды кӕна, уый йеддӕмӕ зынхъӕл дӕн ӕмӕ зӕххы цъарыл ницӕр рауайдзӕн. Адӕм кӕрӕдзи нал ӕмбарынц, адӕм кӕрӕдзи нал уарзынц. Адӕймагӕн цы у сӕйрагдӕр? Йӕ кад бахъахъхъӕнын. Йӕ кад алырдыгӕй дӕр. Нӕ дуджы адӕм сӕхи куы рӕмбариккой, нӕлгоймагӕй дӕр, сылгоймагӕй дӕр, мӕ сӕ хистӕртӕм куы хъусиккой, мӕ гыццыл уӕздан дӕр куы уаиккой, мӕ куы бамбариккой, худинаг, ӕфсарм ӕмбӕлы, не мбӕлы. Фӕлӕ уыдон фысты дӕр никӕмӕ уадзысты. Кӕй куыддӕриддӕр фӕнды, афтӕмӕй рацӕудзӕн. Ирон адӕм сӕ кад, се гъдау, сӕ кӕрдзындӕттонӕй хъуыстгонд уыдысты мӕсты. Мӕнӕм нал и.